Салам алейкум, юйюгюзге да игилик. Сиз жангылыкъланы кезиулю бериуюне къарайсыз. Тюзюнлей эфирде аны мен, Геккилени Казбек, бардырама. Бериуню аллында бек магъаналы бла къысха халда шагъырей этебиз. Миллет телевиденияны магъанасы, даражасы да тас боллукъ тюйюлдю. Пятигорск шахарда кенгешге жыйылгъан асламны информация органланы усталары андан сора да бир къауум магъаналы оюмну белгилегендиле. Окъуу жыл ахырына жууукълашып келгени бла республиканы школларында ата-анала бла тюбешиуле къураладыла. Нени юсюнден барады анда сёз? Республика башчыны буйругъу бла Къабарты-Малкъарда жамауат эм дин биригиулени ишлери жаны бла кърал комитет бардыргъан программаланы саны сегиз кереге кёбейгенди. Аны юсюнден ведомствону жыйылыуунда билдиргендиле. Кенгешге жыйылгъан министерствону келечилери айтханнга кёре, озгъан жыл ала 400-ден аслам къуралыу жарашдыргъандыла. Сейчас у нас остаются функции. Ол санда комитетни башчысы Борис Паштов айтханнга кёре, «Куначество» атлы проект да арт жыллада республикада бийик даражагъа чыкъгъанды. Андан тышында министерствону санындан 25 адам кеслерини усталыкъларын кётюрюрге курсланы да ётгендиле. «Диалог культур» эмда «Народная дипломатия» атлы проектле да кеслерини юсюнден шаатык билдиргендиле озгъан жыл. Аланы баш магъаналары миллет культура бла, адет-намыс бла шагъырейлендириу, халкъланы араларында шуёхлукъну кючлендириудю. Республика башчыны советниги Мурат Карданов да ведомствону ишине ыспасын билдиргенди, ол бек жууаплы, керекли да болгъанын чертгенди. Юсюбюздеги жылда да комитетни ишчилери жамауат биригиулени кърал органла бла бирлешиулюклерин кючлендирирге умутлудула. Дин биригиулеге да правительстводан болушлукъ тапдырыллыкъды. Сау жылны узуну бардырыллыкъ проектлени тизмеси да жарашдырылгъанды. Бештау шахарда регион даражалы телевиденияны бла радиону шёндюгю кёп миллетли жамауатда ишини магъанасына бла энчиликлерине жораланнган юйретиу магъанасы болгъан тёгерек къангъа къуралгъанды. Кертиси бла да, бюгюнлюкге асламны информация органланы культураны, тилни, адетлени сакълауда ыспасы уллуду деп башлагъандыла жыйылыуну. Битеу кърал жангы цифра форматха ётерик заман узакъ тюйюлдю. Аны себепли уа бийик качестволу технологияланы хайыры бла айырмалы бериуле чыгъарыу да энчи борч болургъа керекди. Шимал Кавказгъа уа ол шарт бютюн да энчиди. Мында хар республикада да эфир бек азындан эки тилде бардырылады. Дагъыстанда уа ол кёрюмде 14 тилге дери да жетеди. Жыйылгъанла ол къыйын, жууаплы эмда бек керекли жумушду деп бир оюмгъа келгендиле. Кенгешде бюгюнлюкде телевидениягъа къараучуланы бла радиогъа тынгылаучуланы эслерин алалгъан жаланда жетишимли адамланы юсюнден хапарла, жангы оюмла бла жарсыулу сорууладыла деп билдиргендиле. Эртте замандагъы ишни халы бюгюннгю дуниягъа эски болгъанды. Журналистлеге дерсле окъугъан специалистлени айтханларына кёре, бусагъат дунияда жер-жерледе миллет телевидение болмаса, къралда болумгъа къараргъа онг чыгъарыкъ тюйюл эди. Аланы хайыры бла миллет политиканы жарашдырадыла, миллетле бир-бирлерини адетлери бла шагъырейленедиле. Ол а шуёхлукъну кючлендириуге да себеплик этеди. Тинтиулеге кёре, кёп халкълы республикалада миллет тилледе бериулеге, бек айтхылыкъ, ток-шоуладан эсе да сюйюп къарайдыла адамла. Алай эсе уа аланы керекли болгъанлары да шартды. Къабарты-Малкъар кърал эл мюлк академияны ветеринария бёлюмюню окъуучулары Май районну «Ленинчиле» атлы эл мюлк предприятиясына къонакъгъа баргъандыла. Къуралыуну баш магъанасы тёртюнчю бла бешинчи курсланы студентлерини сынауларын ёсдюрюу болгъанды. Мюлкню сют эм эт чыгъаргъан цехлеринден биринде жаш адамлагъа къумалы малла бла къалай ишлерге керегини юлгюсюн кёргюзтгендиле. Экскурсия халда мюлкню тийресинде окъуучуланы предприятияны баш ветеринары Александр Неведимов жюрютгенди, хапар айтханды. Жаш адамла билимни битеу жорукъларын сакълап, ишде хайырланыу къалай магъаналы болгъанын кёргендиле. Чурумла бла кемчиликле къоюлсала, аланы тамамлау къыйын жумуш болады. Бу мюлкде ол тасхаланы уста биледиле. Ленинчиле кеслерини жетишимлери бла битеу республикада, аны тышында да белгилидиле. Тюбешиуню ахырында студентлеге лекция окъулгъанды. Наркотиклеге къажау комиссияны келечилери озгъан жылгъа этилген ишлерини итогларын чертгендиле. Адамны башын шашдыргъан затланы ачыкълау, наркопритонланы жабыу, эсирип руль артына мингенлени жууапха тартыу бу къуллукъну ётген кезиуге да баш жумушчулары болгъандыла. 2011 жылда республиканы тийресинде этилген аманлыкъчылыкъны 12 проценти наркотикле бла байламлы эди. Аладан бек кёбюсю, 400-ден асламы, Нальчикде ачыкъланнганды. Бек кёп адам хайырланнган наркотик республикада бусагъатда шахша хансды, орусча айтханда, мак. Управлениени ишчилери белгилеген кезиуге жарым минг аны бла байламлы аманлыкъчылыкъ ачыкълагъандыла. Андан тышында наркология диспансерини тизмелеринде белгиленнген адамла бла да уллу иш бардырылгъанды. Аладан бир къауумуну машина жюрютюрге эркинликлерин сыйыргъандыла. Андан тышында кенгешде юсюбюздеги жыл республикада наркотиклеге къажаулукъ магъанасы болгъан акцияланы къурауну юсюнден да айтхандыла. Окъуу жылны ахыры жууукълашып келеди. Ол кюннге жоралап, республиканы школларында бир къауум къуралыула бардырыладыла. Чегем шахарны 3-чю номерли школунда да бу кюнледе ата-анала бла тюбешиу ётгенди. Школда 150-ге жууукъ сабий окъуйду. Билим бериу учрежденияны директору Къудайланы Айшат жыйылгъанлагъа устазланы озгъан жылгъа этген ишлерини, жетишимлерини юсюнден билдиргенди. Окъуучуланы кёрюндюлеринден да хапар айтханды. Кенгешде школну жарсыуларын да сагъыннгандыла. Билдирилгеннге кёре, ала акъырын болса да тамамлана барадыла. Ата-анала школну жашауун кеслери кёрюрге боллукъдула, дегенди директор. Устазла да кеслерини ишлеген жерлерини юсюнден хапар билдиргендиле, окъутуу иш къалай баргъанын айтхандыла. Школубузгъа Чегем администрациядан адамланы чакъыргъанбыз, сабийлени аталарын, аналарын чакъыргъанбыз. Хар сюйген школубузгъа келирге сюйгеннге школубузну эшиклери кенгине ачыкъды. Бу кюн дагъыда ачыкъ дерсле да къуралгъандыла. Алагъа къараргъа районну билим бериу бёлюмюню келечилери да жыйылгъандыла. Ахырында уа концерт программа бла къууандыргъандыла битеу бу къуралыугъа келгенлени. Окъуучула жырла эм тепсеуле кёргюзтюп, кёллерин алгъандыла къонакъланы. Аны бла бизни бериуюбюзню заманы таусулады. Таусулмазлыкъ насыпны Аллах барыбызгъа да берсин. Ахшы кюнлю къалыгъыз. Бюгюн, тотурну арт айыны 18-нчисинде, Къабарты-Малкъарны тийресинде кюн булутлу бола, чыла турлукъду. Терк районда 18 градус жылыу сакъланады. Минги тау тийресинде кюндюз 4, кече уа 2 градус жылылыкъ боллукъду, жауун жауарыкъды. Тырныауузда да жауунлуду, хауа 8 градусха дери жылынырыкъды. Бахсан, Чегем, Нарткъала шахарлада 18 градус жылыу, кюн булутлу бола, чыла турлукъду. Май эм Прохладна районлада 18 градус, кюн булутлу бола, чыла турлукъду. Къашхатауда термометрле 14 градус жылылыкъ кёргюзтюрюкдюле. Республиканы ара шахарында кюндюз 17, кече уа 14-ге дери градус жылылыкъ боллукъду деп билдиредиле кюнню халына къараучула.